Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Qala al-mu'allif. Ya Allah, ya Allah. Wa amma wadhaiful arkani fasalasatun. Awwaluha wa an yukhaffifar ruku'a was sujuda. Fala yazidu fit tasbihati ala salasin. Dan adapun tugas imam berkenaan dengan rukun seumayang, maka lhèe perkara. Yang pertama daripada lhèe, bahwa meringankan ianya imam akan rukuk dan sujud, maka jangan melebihi ianya imam pada segala tasbih di atas tiga kali. Jadi, imum dalam tata cara seumayang berjamaah, rukuk sujud bèk trép meumada lhèe goe tasbih mantong. Maka sungguh diriwayatkan daripada Anas, bahwa sungguhnya Anas berkata, ia hana lôn kalon nyang paleng ringan nisbah seumayang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sempurna. Jadi, cerita Anas, Nabi seumayang hana trép-trép, tapi sempurna. Hinan dapat tapahami bahwa sempurna nyan kon bak trép. Sempurna teuntèe rukuk sujud geusyaratkan beuna tumakninah. Kemudian dikir, na paneuk na panyang. Nabi neucok nyang paneuk. Berarti sujud rukuk Nabi ringan tapi sempurna. Tetapi meriwayat oleh dianya Anas pula bahwa sungguh Anas bin Malik tatkala sembahyang ianya Anas bin Malik di belakang Umar bin Abdul Aziz, dan ada ianya Umar bin Abdul Aziz itu amir di nanggroe Madinah. Berkata ianya Anas, hana lôn seumayang di likôt sidroe-droe ureuëng nyang sangat menyerupai nisbah seumayang dengan seumayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari ini pemuda. Leubeh tuha Anas bin Malik berarti. Muda Umar bin Abdul Aziz. Pangkat amir nyoe setingkat gubernur mungkin. Gubernur nanggroe Madinah nyang meuhé that dengan seumayang Nabi teuntang peue bunoe akhaf tamam, ringan tapi sempurna. Nyan kheueh Umar bin Abdul Aziz. Berkata ianya Anas, dan nalah kamoe, kamoe bertasbih di belakangnya Umar 10, 10. Berarti lambat bacaan Umar. Ureuëng likot geuteumeung kheun 10 goe. Berarti bacaan gobnyan lhée tapi lambat ataupun trok 10 goe tapi hana trok 11. Jadi bervariasi makmum. Hana geuteuntukan hinoe droe geuh padum geukheun. Kamoe likot bak rukuk sujud meurumpok tasbih 10. Dan diriwayat lom oleh Anas akan sebagai riwayat yang mujmal. Bahwasanya mereka itu sahabat berkata, ia berkata, mereka itu adalah kami, kami bertasbih di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rukuk dan sujud 10. Nyan dua goe kheun untuk taukid mantong. Kheun 10 kali 10 ka that. Dan bermula demikian trok 10 goe tasbih mantong baik memandang leubeh lom. Tetapi tiga apabila banyak jamaah itu lebih baik. Jadi antara 10 ngon lhée tergantung jamaah. Meunyoe jamaah le, beupaneuk lom, beuét lom rukuk dan sujud. Mada lhée goe mantong. Karena makin le jamaah, makin beragam ureuëng. Nah, nyang meukarat, meukarat nyan na macam-macam meukarat. Jadi kiban cara jamaah beuberhasil, ho nyang tujuan laén pun berhasil, maka beupaneuk seumayang. Maka oleh karena demikian, jeuet 10 tapi leubeh keu lhée meunyoe ramé, apabila hana hadir kecuali ureuëng tok-tok bagi agama. Ureuëng ibadat mantong, meukat hana ataupun hana, di musala, di masjid habéh, le seumayang saboh watée, geubeuet Quran, geuwirid, geupreh seumayang ukeue, meunan lé suboh, meunan lé luho. Hana tugaih sapeue laén, nyan mutajarriduna liddin. Maka tidak mengapa dengan 10. Nyang keu ka meuri toh tingkat jeuet tapeuék 10. Jinoe hana sang, mandum ureuëng jak seumayang meukarat. Karena penting watée ho laén. Ini cara mempertanggungkan di antara segala riwayat. Riwayat lhée na, riwayat 10 na. Pat taposisikan lhée, pat taposisikan 10. Jeuet 10 meunyoe ureuëng ibadat tok-tok hana buet laén. Teutapi meunyoe na meujampu ngon ureuëng nyang na buet laén, lhée. Maka dan sepatutnya bahwa berkatalah imam ketika bangkit kepalanya daripada rukuk, "Sami'allahu liman hamidah." Nyoe cara ureuëng Arab sang, cara mazhab laén. Imum ék nan sagai, Rabbana seuôt lé makmum. Nyang Arab meunan seumayang sami'allahu liman hamidah kheun imum, Rabbana walakal hamdu kheun makmum. Na cit riwayat lé geukheun lé imum, "Sami'allahu liman hamidah," seuôt makmum, "Allahumma rabbana wa lakal hamdu." Tanyoe ka lagée droe. Kheun mandum, boh imam, boh makmum. Sami'allahu liman hamidah, rabbana lakal hamdu, hingga akhé. Nyang keudua, rukuk sujud pada makmum. Sepatutnya bahwa jangan menyamai ia makmum akan imam pada rukuk dan sujud. Bék beurlomba-lomba. Bék han leupah ukeue makmum meusigoe pih bék. Tetapi takhir ianya makmum, beuteulat makmum, maka bék ditreun ianya makmum bagi sujud, kecuali apabila sampailah dho imam kepada tempat sujud. Nyoe baru jidong bak TPA nyan. Bak TPA, peulatihan seumayang keu aneuk miet na dua cara. Na saboh cara sira duek tapeuhafai zikir lam seumayang, mulai daripada lafai niet, doa iftitah, Fatihah, surat, tasbih. Dan kunut-kunut laju hinan. Nyang leubeh gét, mungkin óh lheueh tapeuhafai nyan ka jeuet tapraktek beudong beuna imum-imum bacaan beurayeuk. Hinan ka lheueh tapeurunoe cara beu jaroe watée takbir, pat peuduek jaroe watée takbir, pat peuduek jaroe watée rukuk, pat peuduek jaroe watée sujud. Takontrol teuk sira seumayang beurjamaah, jihar mandum bacaan, takontrol bacaan, pat nyang hana rôh. Demikian tempat-tempat rukuk sujud, kiban cara dan teuntang teuh peuduek jaroe, kiban peuduek jaroe. Nyan meunyoe ka idong masa TPA, óh rayeuk han beurubah lé. Teuma meunyoe hana peulatihan lagée nyan, tapeuhafai ayat seumayang mantong, hana tapeudong, nyan han sempurna. Lantaran tuha ka kheueh lakée jeuet yoh TPA, jeuet keudroe meunan tanpa praktek, payah that bak tarubah. Maka tapeudong ureuëng 10 droe, tayue seumayang, tavideo teuk. Óh takalon 10 macam laju. Beu jaroe 10 macam, dong 10 macam, rukuk sujud pih 10 macam. Óh ka jak dho teungku imum baru bergerak makmum untuk sujud. Demikian adalah ikut para sahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat seumayang Nabi lagée nyan, ka jak dho Nabi baru geutreun untuk sujud. Dan jangan turun ia makmum bagi rukuk sehingga santeut teungku imum hal keadaan rukuk. Ka paih rukuk, imum baru treun makmum. Dan sungguh dikatakan orang bahwa sungguh manusia keluar mereka itu daripada seumayang ateueh lhée boh peumbahagian. Satu kelompok 25 seumayang. nilai berjamaah. 25 goe seumayang seolah-olah. Dan mereka itu taifah yang dapat nilai 25, mereka yang takbir dan rukuk sesudah imam. Lagée peraturan. Nyoe mungkin ateueh riwayat yang kedua, karena berjamaah kena dua riwayat, 27 dengan 25. Dan satu kelompok dengan sembahyang yang satu. Sembahyang berjamaah, tapi nilai satu. Lagée seumayang sidroe. Dan bermula mereka itu taifah, itu mereka yang menyamai oleh mereka itu akannya imam. Tentu-tentu. Dan satu kelompok dengan la salah. Lagée hana seumayang. Dan mereka itu yang musabaqah oleh mereka itu akan imam. Gob musabaqah bak plueng-plueng ngon kuda. Makanya ngon imam mendustakan diri sendiri dalam niat mengikut imam, kenyataan berlomba dengan imam. Dan sungguh berbeda pendapat ulama pada bahwa sungguh imam dalam rukuk, adakah menunggu ianya imam akan meusambong, meurumpok rukuk ureuëng nyang tamong, baru tamong, baru trok, supaya mencapai ia akan fadilat jamaah dan memperdapatnya makmum bagi demikian rakaat. Imum ka dalam rukuk na ureuëng keuneuk tamong, bék mantong bak pintoe rot idéh. Geurasa lé imum na ureuëng keuneuk tamong bak teumpat seumayang. Nyan peue geupreh lam rukuk, peue geuseumayang lagée biasa. Meunyoe geupreh, hasil lagée dari geupreh nyan ureuëng nyang ban trok nyan meurumpok pahala jamaah dan meurumpok rakaat. Dan mudah-mudahan yang lebih utama itu bahwa demikian preh beserta, bahwa sungguh demikian preh beserta ikhlas itu tidak mengapa dengan nyak preh. Jeuet preh, hana rusak seumayang. Tapi bék beda-beda ureuëng, beuikhlas. Apabila tidak nampak tafaut yang zahir bagi hadirin, meunyoe teungku Geuchik tapreh, karena na urusan ngon teungku Geuchik nyang gohlom selesai. Beusaban soe-soe nyang trok, meunyoe tapreh, preh, meunyoe hana preh, hana preh. Karena hak mereka itu makmum perlu dipeliharakan pada tinggai tatwil ateueh mereka itu makmum. Bék dok ngon ureuëng ban trok geutanyoe, ureuëng nyang ka di likot payah taingat. Meunyoe treb that tapingkui geutanyoe, batuk ureuëng likot enteuk. Jadi, bandua beu-ék tatimang. Ureuëng nyang ka ikot bék meudarat, ureuëng nyang trok beumeurumpok, dan bék na perbedaan antara satu sama lain ureuëng nyang ban trok. Adab imum bak rukun. Adab imum bak rukun, wadhifah imum bak rukun. Nyang keulhée, jangan melebihi ia pada doa tasyahud di ateueh kadar tasyahud. Tasyahud, na habéh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan tasyahud likot. Allahumma shalli ala Muhammad, nyan seulaweuet. Allahummaghfirli ma qaddamtu. Nyan mulai doa. Nyan doa nyan bék leubeh kadar tasyahud nyang ka na likot. Nyan tugas imum bak rukun. Karena dihindarkan daripada tatwil. Meunyoe ubena tarikat doa nyang ka geucok geubaca inan mandum jeuet likot. Dan jangan mentakhsis ianya imam akan dirinya dengan doa. Bèk dhamir ifrad, beudhamir jamak. Tetapi mendatang mengerjakan ia imam dengan salat jamak. Maka berkata ia, "Allahummaghfir lana," dan jangan berkata ia, "Ighfirli." Maka sungguh dimakruhkan bagi imam bahwa mentakhsis ia imam akan dirinya. Teukeudi cit geubaca dengan ifrad, berarti huköm jih makruh, seumayang sah, hana bateue. Leubeh-leubeh nyoe doa kon lé rukun. Dan tidak mengapa bahwa meminta lindung ianya imam dalam tasyahud dengan kalimat limong boh nyang na datang riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata ianya imam, "Na'udzubika min adzabi jahannama wa adzabil qabri, wa na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal." Nyan jeuet tamah. Nyan doa lom. "Wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbidna ilaika ghaira maftunin." Sambung doa lom. Dan apabila Droen keuheundaki, ya Allah, dengan kaum akan fitnah, maka neucok pulang kamoe keupada Droen, hal keuadaan kamoe tidak terfitnah. Nyan lanjutan daripada doa bunoe. Artinya, kondisi dameung hana gét lé, haru-hara, fitnah keunoe, fitnah keudeh. Nyan geutanyoe talakée, tamohon bék na tinggai inoe di donya lé, supaya geutanyoe bék keunong fitnah, cok pulang lé Allah. Wa qila, dan na peundapat, summiya masihan. Doa tanyoe, doa tanyoe na ureuëng peugah geuboh nan Masih. Dajjal kan? Hinan kiban ibarat summiya Dajjal. Na di dalam kitab nyoe, di dalam summiya Dajjal Masihan. Pakon Dajjal nyan geupeunan Masih, makna Masih sampoe. Karena Dajjal nyoe disampoe ia akan bumoe, makna disampoe bumoe rada nanggroe ija. Bituliha. Sabab treb masa keurajeuen Dajjal nyan, Firaun rata bumoe nyang hana itamong Makkah dan Madinah. Kheun peundapat nyang keudua, geupeunan Masih karena Dajjal nyoe liem aneuk mata siblah. Mamsuh ain, ai matmus. Salah satu daripada dua aneuk mata nyan hana. Masih sampoe, sampoe aneuk mata, gadôh aneuk mata. Nyan fungsi imum bak rukun lhée boh. Adapun fungsi imum pada watée saleuem lhée boh cit. Na lhée boh tugaih watée saleuem. Yang pertama daripada lhèe bahwa niat ianya imum dengan dua geusaleuem akan salam di ateueh kaum dan malaikat. Jadi hana geupeugah ngon saleuem teuk. Jadi lam dua geusaleuem imum na niet keu jamaah dan keu malaikat. Wadhifah yang kedua, bahwa tetap ianya imam di belakang salam. Bèk hanjan geusaleuem wie ka geugrob. Nyan awak cap mata uroe lagèe nyan. Berdasarkan ayat, "Fa idza qudiyatis shalatu fantasyiru." Di beuna pintoe rot wie imum. Lheueh saleuem, tiga sira saleuem wie bong luwa. Duek siat ilèe. Meunan neupeubuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma. Dan sembahyang ianya imum sunat pada tempat yang lain. Watèe geuseumbahyang sunat, geusé bacut. Bèk bak geudong imum bunoe geuseumbahyang sunat. Maka jika ada di belakang imum perempuan, jangan berdiri ianya imam, sehingga berpaling semua mereka itu perempuan. Jadi meunyoe na jamaah ureueng inong, di likot jamaah ureueng agam, imum bèk awai geubeudôh. Abéh geuwéh ureueng inong barô beudôh imum. Makmum ka lheueh geupeugah bak teumpat laén. Makmum geubeudôh watèe lheueh geubeudôh imum. Nyoe gunci imum mantong ilèe. Makmum nyang seumatéh ka kheueh lagèe peuraturan, nyang hana seumatéh mungken awai gak nyang luwa jak preh. Dan dalam satu hadis yang masyhur, bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada nabi duduk ia sesudah salam, kecuali kadar kata Nabi, "Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram." Hana panyang wirid Nabi, tanyoe ikot Nabi berarti. Bak nyang menguntungkan. Inoe ka ipeugah keu lagu dunia na. Lheueh nyan, di dalam kan geuteubiet Nabi nyan sagai. Hana geukheun pih. Ha? Hana geukheun. Yaq'udu miqdara ma yaqul. Hana geupeugah geukheun. Geuduek kadar meunyoe takheun nyan ét abéh. Nyan geubeudôh seumayang sunat. Kan geuteubiet u luwa. Nyang keulhèe, watèe saleuem. Fungsi imum watèe saleuem, apabila berpindah, bèk lompat saboh makna. Memang makna awak Sabah grob, keu surah bunoe berarti. Imum awak cap mata uroe, hana pintoe rot wie jeundela na, payah grob. Meuhan teulat, meunyoe teulat ka tinggai amar fantasyiru bunoe. Apabila berpindah ia daripada tempatnya, nyang saboh makna awak Sabah, ka keuneuk beudôh geuminah ho laén, maka sepatutnya bahwa menghadap ianya imum dengan mukanya di ateueh manusia. Gisa kheun bacut u likot keu ateueh makmum laju. Nyan pih di dalam inoe kheun insya'a. Meunyoe na galak geuh. Dan bèk geugisa gobnyan keu u likot ka meukeue-keue ngon ureueng seumayang sunat likot teuh. Meunan Nabi peubuet. keu ateueh makmum, dan dimakruhkan bagi makmum akan beudôh sigohlom berpindah imam nyang kana. Makmum meunyoe awai gobnyan minah ngon imum makruh, maka bunoe imum nyang geugunci meunyoe na ureuëng inong bèk geubeudôh-beudôh ilée. Makmum nyang geuikot lagée peraturan, walau peraturan nyoe peraturan sunat, teuntée geupreh geubeudôh imum. Maka sungguh diriwayatkan daripada Talhah dan Zubair radhiyallahu anhuma, bahwa sungguh keduanya, sembahyang keduanya di belakang imam. Maka tatkala salam keduanya, berkata keduanya bagi imam, "Alangkah bagus sembahyang kamu dan sempurnanya sembahyang, kecuali syai'an wahidan." Gét that seumayang droeneuh dan sempurna that, kecuali na bacut. Innaka lamma salamta, bahwa sungguh gata, watée lheueh gata saleuem, lam tanfatil, lam tanfatil, hana kamu paling dengan muka kamu. Nyan hana. Mantong keu ubarat geutu. Adam dih contoh nyang na bak Nabi nyang leubeh sempurna lom geusa keu ateueh makmum. Kemudian berkata Zubair dan Talhah bagi manusia, rupanya imum geuprotes, jamaah dikeue pih geuprotes. Alangkah bagus sembahyang kamu, kecuali bahwa sungguh kamu berpaling sebelum bahwa berpaling oleh imam kamu. Gét that seumayang ureuëng droeneuh, cuma nyang na salah bacut, gohlom geubeudôh imum, droeneuh ka prah pruh dua aja. Summa yansariful imamu haitsu syaa, nyang geusa u likot lom. Kemudian lheueh geuhadab imum ateueh makmum bunoe, lheueh saleuem geusa keu u likot. Peue nyang geupeugah, hana geupeugah inan. Nyan barô geubeudôh ho nyang geuneuk jak. Uneuen jeuet, wie jeuet, dan uneuen leubeh cinta, leubeh gét. Hadhihi wadhifatus shalawat. Nyoe lagée nyoe nyang ka lheueh geupeugah dikeue tugas imum, makmum, beurangkapeue seumayang mantong. Seumayang limong maksud jih. Dan adapun bermula seumayang suboh, maka ditambahkan padanya akan kunut. Maka berkatalah imam, "Allahummahdina," dan jangan berkata, "Ya Allahummahdini," dan mengamini oleh makmum. Maka apabila sampai ianya imam kepada katanya imam, "Innaka taqdi wa la yuqda alaika," maka tidak layak dengannya makmum oleh baca amin. Padahal dianya fa innaka itu pujoe, maka membaca ianya makmum besertanya imam. Maka berkata ianya makmum umpama katanya imam, "Fa innaka taqdi," kheun keudroe mandum masing-masing, atau berkata ia akan bala wa ana ala dzalika minasyahidin, atau lom sadaqta wa barirta, dan barang yang menyerupai ianya barang akan demikian, yaitu pengakuan geutanyoe kepada peue nyang geubaca lé imum. Posisi imum teutap rayeuk su. Meunyoe hana rayeuk su, hôi bala, hôi bel. Bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Nyoe lagée nyan lôn sebagai saksi peue nyang droeneuh peugah nyan. Teungku imum hana rayeuk su lé, ka geusir innaka taqdi, makmum ikheun bala. Jadi teutap bak thot mantong. Imum geujihar kunut baik pujoe dan doa. Makmum watée trok bak pujoe geukheun jeuet nyang bék amin. Nyang hana warit amin. Geukheun jeuet lagée imum kheun, bala jeuet, dan peue-peue laén nyang model-model nyan, model bala. Nyoe na kitab laén ta-eu lom lé, nyan ka saboh lé. Wa hunaka aqwalun akhar. Di sinoe na pendapat laén. Nyoe di dalam peue kitab roh dalam Ittihaf. Geuseubut lé peusyarah Minhaj. Ayu amina ala imamihi. Hana piléh antara pujoe dan doa. Kheun amin mandum, mulai Allahummahdini sampai seulaweuet, amin mandum. Dan dikheun, peue nyan? Wa yaquluhu, nyoe, ba'du. Nyang keudua kheun amin dikheun keudroe lé makmum. Sesudah kheun imum. Ataupun yu'aminu fil kull. Nyang ka gura guna yu'aminu ala imamihi. Wa yaquluhu ba'du. Kiban peugah nyan? Karena nyoe ho keu wa yu'aminu fil kull. Yu'aminu ala imamihi wa yaquluhu ba'du. Peue keudroe pih kheun, keu amin, keu imum keu amin. Hantom teudeungoe lagée. Imum Allahummahdina, ijih Allahummahdini, amin lé. Sabab ukeue jih yu'aminu fil kull. Membaca amin seluruhnya puji ataupun doa. Au yuwafiquhu fil kull, atau ikheun keudroe lé makmum mandum pujoe dan doa. Kal isti'adzah. Lagée a'udzubillah kan kheun maséng-maséng aju, imum kheun, makmum pih kheun. Kheun peundapat laén lom, dikhiyeue lé makmum antara kheun amin dan baca kunut. Wa hadza kullu idza jahara bihil imam. Nyoe padub-padub boh cara tanyoe likot apabila imum rayeuk su. Dan adapun apabila hana geupeurayeuk su lé imum atau rayeuk tapi hana deuk bak makmum, karena klo dan sebagainya, atau jiôh baca kunut hal keadaan sunat sertanya imam lagée doa-doa nyang laén dan zikir nyang laén nyang hana deuk su imum bak makmum. Göt that lé langkah keujeuet nyan, hai ka baca. Dan jadi meunyoe taseutôt pendapat kiban nyang tapeubuet na pendapat mandum, hana masalah. Sampai karu-karu. Maka sungguh dan sungguh diriwayatkan akan satu hadis pada rafa' dua tangan pada kunut. Ya, tentang beuet jaroe, tanyoe tentang baca, tentang beuet jaroe na dali. Beuet jaroe watée baca kunut. Maka apabila sahihlah hadis, disunatkan demikian beuet jaroe. Walaupun na ianya beuet jaroe bak kunut atas berbeda doa pada akhir tasyahud. Bak kunut beuet jaroe na hadis. Doa bak tasyahud hana beuet jaroe, "Allahummaghfirli ma qaddamtu." Karena tidak dirafa' Bukan dengan sebabnya doa bak akhé tasyahud akan tangan. Balit ta'wil alat tauqif, tetapi berpegang geutanyoe di ateueh ada riwayat. Meunyoe hana riwayat Nabi, ada doa that hana beuet jaroe. Contoh doa bak akhé tasyahud, bak kunut na, dan beuet jaroe bak kunut kon watée doa mantong, watée-watée pujoe. Karena bak doa biasa mantong pih kon watée trok bak doa bismillah ngon alhamdulillah hana beuet jaroe. Wa bainahuma aidan farqun, dan antara keduanya pula itu ada beda antara doa kunut dan doa bak akhé tasyahud. Doa bak akhé tasyahud jaroe mantong ateueh ulée teuôt. Oh, nyoe. Dan bermula demikian parak, bahwa sungguh bagi jaroe itu ada tugas pada tasyahud, yaitu meletakkan di ateueh dua paha, di ateueh kelakuan yang telah ditentukan. Rauneun tunyok, rawi hana tunyok. Na tugaih droe jaroe bak tasyahud. Dan hana tugaih laén bagi dua jaroe di sinoe bak kunut. Bak kunut hana tugaih laén. Maka hana jiôh bak ulée teuh bahwa adalah rafa dua jaroe dianya tugas pada kunut. Ya, bak tasyahud na tugaih laén jaroe. Masing-masing, rauneun tunyok, rawi hana tunyok. Bak kunut hana keuteuntuan jaroe, maka iteurimong di pikiran geutanyoe nyang gleh bacut, hana meu-ék udeueng lam ulée teuh untuk angkat sesuai laikun bid doa. Angkat itu pada kunut sesuai dengan doa. Horot sesuai. Kiblat doa langét. Kon lagée dicok dali lé sibagian ureuëng tanda Tuhan di langét, watée tameudoa taleueng palu u langét. Kon kiblat doa langét, kiblat ureuëng Ka'bah, maka geuleueng paleuet u langét. Kana hideh gudang rahmat. Talakée biôk geutanyoe. Wallahu a'lam. Maka bermula ini beberapa kumpulan adab geutanyoe ikut imum dan adab ureuëng nyang jeuet keu imum. Wallahul muwaffiq li aqwamit thariq. Al-babul khamis fi fadlil jum'ah wa adabiha wa sunaniha wa syurutiha. Bab nyang keulimong pada keulebihan seumayang Jumat, adab Jumat, sunat Jumat, syarat Jumat. Yang pertama tentang fadilat Jumat. Ketahui olehmu bahwa sungguh ini itu uroe rayeuk. Geupeurayeuk lé Allah dengan uroe ini akan Islam dan geupeumeucéh dengan peurayeuk uroe Jumat akan orang-orang muslimin. Uroe Jumat, uroe rayeuk nyang geupeurayeuk geutanyoe lé Allah, geupeurayeuk Islam dengan uroe Jumat. Karena pang ulée uroe, uroe Jumat, pang ulée buleuen, buleuen Ramadhan, pang ulée Nabi, Nabi Muhammad, pang ulée kitab, Quran, pang ulée pulom. Kheun Allah Taala, "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Apabila dinidakan untuk sembahyang di hari Jumat, maka bersegeralah olehmu kepada deungoe khutubah, keu meuratéb, dan tinggalkan olehmu akan jual beli. Nyan ayat Quran sebagai dalil geuyue jak bak Jumat. Maka haramlah berbimbang dengan segala urusan dunia. Watée ka lheueh azan, nyan bék lé laloe deungon urusan dunia, karena amar fas'au wajib. Dan kon meucéh lalo deungon urusan dunia mantong nyang hareuem, deungon tiep-tiep sesuatu yang memalingkan daripada berjalan kepada uroe Jumat. Peue mantong nyang jeuet keu halangan han trok bak Jumat hareuem, teumasok éh. Éh kan hana istighal deungon umuri dunia, teungeut keudroe teuh. Hareuem cit. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh Allah Azza wa Jal ka geupeuwajéb atas gata umat lôn akan Jumat pada uroe lôn nyoe dan teumpat dong lôn nyoe. Berarti bak watée Nabi berkhutubah, watée nyan treun ayat, ayat bunoe nyan. Idza nudiya lis-sholati. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa meninggalkan Jumat tiga kali daripada tidak ada uzur, geucab lé Allah atas hatinya. Dan pada lafaz yang lain, maka sungguh membuang ia akan Islam di belakang ruengnya. Ya. Riwayat yang pertama geucab, hati-hati. Cab nyoe, cab khatamallahu ala qulubihim, wa sam'ihim wa absarihim. Maka keunong cab hana gét nyan, sapeue han lôb lé teungoh. Riwayat yang kedua, nabadzal Islam, ka geubeuh, ka geutiek Islam u likot rueng, meunyoe ka lhée gét hana jak bak Jumat. Dan datang seseorang kepada Ibnu Abbas, menanyai ia seseorang akan Ibnu Abbas tentang seseorang yang meninggal yang tidak ada ia menghadiri Jumat dan tidak jamaah. Na sidroe ureuëng ka maté, Jumat hantom geujak, seumayang berjamaah hantom. Faqala finnar. Jaweueb Ibnu Abbas, ureuëng nyan dalam neuraka. Maka senantiasa rajul maulang-ulang ia kepada Ibnu Abbas satu bulan, yang menanyai ia akan Ibnu Abbas tentang demikian. Dan dia Ibnu Abbas berkata ia finnar. Sibuleuen geujak-jak sabe geutanyoe. Jawaban lagée hana beungéh, ya, maknanya ka tadeuet. Makna finnar, berhak masuk neraka karena tinggai jamaah dan Jumat menganggap remeh. Padahai yang satu wajib, yang satu fardu kifayah atau sunat muakkad. Dan dalam satu hadis, bahwa sungguh ahli kitab diberikan akan mereka itu akan hari Jumat. Maka ikhtilaf mereka itu padanya. Keu awak Yahudi dan Nasrani, awai geujok uroe Jumat cit geupeurayeuk. Ka meudawa awaknyan, han teurimong. Fasurifu anhu, maka dipalingkan mereka itu daripadanya uroe Jumat, geucabot. Nyan peue? Wahdana, dan geupeutunyok geutanyoe umat Muhammad lé Allah Taala bagi nyan uroe Jumat. Dan geutakhir ianya Allah akan uroe Jumat bagi ini umat. Watée geujok keu Yahudi dan Nasrani han itueng, geukeubah teuk geutanyoe. Wa ja'alahu 'idan lahum, dan geupeujeuet ianya Allah akan uroe Jumat Id, hari raya bagi mereka itu ini umat Muhammadiyah, nyang Muhammadiyah nisbah keu Nabi Muhammad. Meunyoe Muhammadiyah geutanyoe nyoe nisbah kepada Muhammad bin Abdul Wahhab. Beungéh. Di samping geupeurayeuk, geujok keu geutanyoe sebagai hari raya. Wa'idul mu'minina waz zahidin, ya. Keuneuk kubileue kan? Inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa hijjul fuqara'i wal masakin wa idul mu'minina waz zahidin. Fahum aulan nas bih sabqan. Maka mereka itu, ini umat Muhammad, lebih utama daripada manusia dengan uroe Jumat nisbah terdahulu. Walaupun ka geujok keu ureuëng jih awai, tapi hana jiteurimong. Wa ahlul kitabiyin lahum taba', dan ahli kitab Yahudi dan Nasara, bagi mereka itu, ini Muhammad, umat Muhammadiyah itu ikut. Karena hai itu ureuëng watée geujok. Teutap-teutap likot mantong hal-hal nyang jak ureuëng muslimin Muhammadiyah. Dan dalam hadis Anas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh Nabi berkata, ia trok bak lôn oleh Jibril alaihissalam. Dalam tapak tangan Jibril cermin putih, dan berkata ia, nyang Jibril, "Inilah Jumat yang geufardu akan Jumat atas kamu oleh Po kamu, supaya ada Jumat bagi kamu hari raya dan bagi umat kamu daripada kemudian kamu." Trok Jibril geumé ceureumen tu. Ceureumen putéh. Geupeugah bak Nabi, "Nyoe uroe Jumat, Allah geupeuwajéb Jumat keu gata dan umat gata, supaya jeuet keu uroe raya keu gata dan umat gata, watée hana lé gata." Qultu, kheun Nabi, lôn tanyong, "Fama lana fiha?" Apa bagi kami dalamnya uroe Jumat? Peue hajat that Jumat, peue na lam uroe nyan? Qala, "Lakum fiha khair sa'ah, man da'a fiha bi khair qusima lahu, a'tahu Allah subhanahu iyyah, aw laisa lahu qasmun dzukhira lahu ma huwa a'zam min." Berkata Jibril, "Bagi kamu padanya uroe Jumat na kebaikan. Satu sa'ah, barang siapa berdoa dalamnya satu sa'ah dengan kebaikan, diberikan baginya kebaikan." Geuberikan, geubri akan man oleh Allah Subhanahu akannya kebaikan. Na watée siat, saboh sa'ah nyan isyarah kepada waktu yang sedikit. Na saboh watée lam uroe Jumat, barangkasoe lakée kebaikan geubi. Nyan meunyoe na geubi, qusima lahu, meunyoe na jatah untuk meurumpok, ataupun tidak ada baginya jatah. Talakée na, tapi hana jatah. Ditrohkan baginya barang yang dia nyama itu lebih besar daripadanya. Geukeubah ata nyang talakée nyan, tapi ka leubeh rayeuk. Geujok singoh uroe akhirat. Atau berlindung seseorang daripada kejahatan. Uroe Jumat geumeudoa bék na trok nyang hana gét watée. Huwa maktubun alaih, yang dianya kejahatan telah ditakdirkan di atasnya. Lam ileumé Allah ka geuteukeudi na kejahatan. Roh geumeudoa uroe Jumat bék trok. Illa a'adahullah, kecuali nyang na meunyoe ka talakée atau tabeurlindong, geupeulindong. Ubak wa ta'awadha, geupeulindong akannya lé Allah Azza wa Jalla daripada yang lebih rayeuk daripada demikian. Nyang tabeurlindong daripada saboh keujahatan. Geupeulindong kon keujahatan nyan mantong. Nyang laén nyang leubeh rayeuk geupeulindong. Dan dianya uroe Jumat itu pangulée uroe di sisi geutanyoe. Dan geutanyoe, wa nahnu nad'uhu fil akhirah yaumal mazid. Geutanyoe takheun keu uroe Jumat watée nanggroe akhirat teungoh uroe tambahan. Meunyoe uroe dinoe uroe Jumat, uroe akhirat uroe mazid. Qultu, Nabi geutanyong bak Jibril bunoe, Walima nyan bék walam. Pakon di donya uroe Jumat, uroe akhirat uroe mazid? Jaweueb Jibril, bahwa sungguh Po gata, hai Muhammad, Azza wa Jal, geupeugét dalam syeuruga saboh alue nyang leubeh seumeubak daripada kasuri putéh. Maka apabila na lah uroe Jumat, nyang ka musibah deh, geutreun Allah Taala daripada Illiyin ateueh kursinya, maka geupeuleumah droe ianya Allah bagi mereka itu ahli syurga, sehingga menilik oleh mereka itu kepada zat-Nya yang mulia. Peue makna treun neupeugah tu? Nyang geutreun berarti Allah meuteumpat di manyang. Tajalla ju makna turun. Nyoe tarikh that kan, dari Illiyin ala kursiyihi lah. Na keu kursi bak geutanyoe. Anzalallah. Di dalam keundroe geutreun, geupeutrön para malaikat. Di keuliléng gobnyan na mimbar daripada nur, teumpat duek para nabi. Na teumpat duek syuhada dan siddiqun. Nyoe hadis di dalam hana kalimat turun Allah dari Illiyin di ateueh kursi. Ya, teumpat duek na kon keu Allah, pada syuhada, siddiqun, para nabi. "Ana rabbukum," kheun Allah Taala, "Lôn Po kamoe." Ka gata tasdek janji Lôn, maka gata lakée bak Lôn peue nyang talakée, Lôn bri keupada gata. Geuyue meulakée lom uroe nyan rupanya, "Nas'aluka ridwanak," kheun banmandum ureuëng nyang ka dikeulileng nyan bunoe, "Lôn mohon, kami mohon keuridaan." Geujaweueb lé Allah, "Qad raditu, walakum alayya ma tamannaitum," dan Lôn bri lom keu gata barang nyang gata cita-cita. "Waladayya mazid." Nah, hinan rupanya, kareuna na geulakée tamah seulaén peue nyang geulakée lé ureuëng nyan lé Allah Taala, geukheun nyan teuk bunoe uroe mazid. Uroe Jumat, uroe istiwa Allah di ateueh Arasy. Nyang iboh makna di awai jinoe meujunté. Istiwa nyan geuploh dalam tafsir ghalaba. Uroe Jumat geujadikan Nabi Adam, uroe Jumat teudong kiamat. Sabab sareh that nyang keu jeuet, lheueh nazala na ala kursiyihi lom. Di dalam na kalimat habata, turun cit kan? Min illiyin ala kursiyihi. Jeuet tatakwi makna anzala, nazala atau na riwayat habata. Nyang bék turun zat Allah. Karena meunyoe turun zat Allah, berarti Allah di teumpat nyang manyang. turun kasih sayang. Le teumpat nyang óh watée lagée nyan geutakwil kepada Rahman, nyang turun bukon zat, tapi sifat kasih sayang Allah. Nyang sifat ka hana jeuet keu mustahil. Ala kursiyihi, sifat kasih sayang nyan ditreun di ateueh kursi. Kursi nyan alam nyang na di ateueh, sama nyang kursi ngon lheueh langét na aras, lheueh nyan kursi. Jadi turun kasih sayang Allah ateueh kursi nyang geupeugah lé Allah, bék kursi teumpat duek-duek Allah. Karena kursi nyan saboh alam, beuntuk jih lagée kursi tanyoe duek, nyang peunoh deungon para malaikat. Lagée nyan ilée siat. Ya, nyang bék jeuet keu Mu'tazilah. Nyang keuh mungken nyang geuceuritakan kalon Allah dalam syeuruga, karena bagi ureuëng beriman geubri keuseumpatan kalon Allah dalam syeuruga. Kon sidroe-droe nyang cukup le, para nabi mandum meusapat, siddiqun dan syuhada. Lheueh nyan geupeuleumah droe Allah Taala, geupeuleumah zat geuh, kadar treb geutanyoe uroe Jumaat. Dum na treb geutanyoe bak seumayang Jumaat, dum nan treb Allah geupeuleumah droe keupada ureuëng dalam syeuruga, nyang teumasok dalam keulompok nyan para nabi, siddiqun dan syuhada. Nyan ceurita bunoe geumé ceureumen putéh. Sibeuhu tapi kon biet-biet ceureumen, meuhi ceureumen putéh. Nyang keuh uroe Jumaat. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula sigoe uroe nyang teubiet ateueh nya uroe oleh mata uroe itu uroe Jumaat. Dalam nya uroe dijadikan akan Adam alaihissalam, dan dalam uroe nyan dipeutamongkan akan syeuruga, dan pada uroe nyan geupeutreun Nabi Adam keunoe bumoe. Uroe Jumaat mandum. Tamong peugét Nabi Adam uroe Jumaat, peutamong lam syeuruga uroe Jumaat, peutreun bumoe pih uroe Jumaat. Dan pada uroe Jumaat diterima taubat di atasnya Nabi Adam, dan pada uroe Jumaat meninggal ia, dan pada uroe Jumaat teudong kiamat. Dan ianya uroe Jumaat di sisi Allah yaumul mazid. Meunan geupeunan oleh para malaikat di langét, dan uroe Jumaat uroe geutilék lé Allah Taala dalam syeuruga. Dan dalam satu hadis, bahwa sungguh bagi Allah Azza wa Jalla pada tiep-tiep uroe Jumaat 600.000 peumeurdekaan daripada neuraka. Ureuëng-ureuëng nyang kana dalam iéleumé Allah jeuet keu ahli neuraka, geupeumeurdeka tiep uroe Jumaat 600.000. Meunyoe istilah Latin nyan kheun amnesti. Amnesti. Dan dalam satu hadis riwayat Anas radhiyallahu an, bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, ya, "Idza salimatil jum'atu salimatil ayyamu." Apabila selamatlah uroe Jumaat, makna selamat inoe geutanyoe selamat daripada berbuat dosa pada uroe Jumaat. Selamatnya, selamatlah segala uroe-uroe nyang laén dalam siminggu 6 uroe teuk. Jadi, nyang peunteng that uroe Jumaat ilée payah tajaga. Lewat uroe Jumaat hana jatuh geutanyoe dalam berbuat dosa, nyan insya Allah uroe-uroe laén akan seulamat cit. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh neuraka jahim digroe-groe droe tiep-tiep uroe sebelum zawal, ketika cot timang mata uroe bak dada langét. Maka bék gata seumayang pada ini waktu kecuali uroe Jumat. Neuraka nyan meunyoe rimueng meungaum, neuraka na cit di uroe Jumat teungoh cot timang nyan meuraum yoh gohlom zawal. Maka geutanyoe geutam teungoh cot timang mata uroe han geubi seumayang. Tapi uroe Jumat jeuet. Ya. Fa innahu salatun kullu. Maka uroe Jumat watée untuk seumayang seluruhnya barangkajan jeuet. Dan bahwa sungguh neuraka Jahannam tidak meraung ia padanya uroe Jumat. Dan berkata Ka'ab bahwa sungguh Allah Azza wa Jalla geupeuleubeh daripada segala nanggroe Mekah, buleuen Ramadhan, uroe Jumat, malam Lailatul Qadar, nyan hana soe jaweueb bunoe. Hai, pang ulée. Pang ulée malam Lailatul Qadar. Pang ulée nanggroe Mekah, ya, dua boh nyang hana bunoe. Dan dikatakan orang bahwa sungguh cicém dan keurimong. Keurimong nyan makna hawam, binatang beuet-beuet. Nyang hana teupeue meunyoe taleuet panyöt maté keunan. Panyöt rungkeng jameun. Ka ijak leuet lé peue-peue nyang na, binatang beuet-beuet hawam nyan. Dicampak ba'atnya akan ba'at pada hari Jumat. Maka berkata ia, cicém dan hawam, "Salam, salam, yaumun saleh." Ijak meurumpok. Cicém dan binatang beuet-beuet nyang po-po bak panyöt rungkeng nyan, uroe Jumat, lagée uroe raya geutanyoe, jak keunoe, jak keudeh, jak meurumpok, diucapkan salam, salam, yaumun saleh. Uroe nyoe uroe gét seulamat beuh. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa meninggal pada hari Jumat atau malam Jumat, dikeutulih oleh Allah baginya akan pahala syahid dan waqa. Peue? Inoe wafi. Dipeliharakan daripada fitnah kubur. Nyoe beugöt muphom karena salah surah ureuëng gampông. Meuninggai uroe Hamèh geupeupreh keu malam Jumat. Ibarat neukalon mata. Makna mata peue? Maté. Iteubiet nyawa. Tatanom barangkajan jeuet. Hana tatanom-tanom tapeupreh. Nyan urusan tanyoe. Nyang kalon iteubiet nyawa uroe Jumat atau malam Jumat. Na ladôm han ék geupike, tapi geujak pike. Nyan han ék. Itanyoe han ék dipike lom keu gobnyan. Ulama malam Minggu meuninggai. Ureuëng biasa malam Jumat. Nyang kiban jawaban? Untuk geupeuleubeh sidroe-droe ureuëng lé Allah Taala kon meucéh maté malam Jumat atau uroe Jumat. Na keuleubehan uroe laén. Nyan han ék teupike bak muskil lagée nyan. Jadi, meunyoe meunurot ureuëng nyan, para ulama abéh meuninggai mandum malam Jumat atau uroe Jumat. Han jeuet. Karena ka lheueh na keuputusan idéh bak ileumé Allah Taala untuk geupeuleubeh hana meucéh ngon meuninggai malam Jumat atau uroe Jumat, na leubeh uroe laén. Lagée ya, nyoe contoh mantong saboh. Di antara doa bak tasyahud akhir kana, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar "Wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal." Untuk memperoleh keamanan daripada fitnah kubur, hana meucéh meuninggal uroe dan malam Jumat. Ih, doa nyang tabaca bak akhé tasyahud, kadang geuteurimong roh watée mustajabah, ka teubebas cit geutanyoe daripada fitnah kubur. Wallahu a'lam.